da, neu pryd bynnag ydych chi'n gwrando neu gwylio hwn. Sefyllfa od iawn, dwi'n siŵr, ydych neb cweit yn siŵr beth i wneud ar bethau, ond dwi'n falch bod ni'n gallu rhyw fath o cyd-addoli a gweddio a darllen gyda'n gilydd. Dwi'n mynd i darllen heddiw o Effesiaid 5, adnod 22, felly gyfeilwch yn eich Beible a trowch i Effesiaid 5 ac adnod 22. Dwi'n mynd i'n darllen o adnod 22 nes y diwedd. Effesiaid 5, adnod 22. Chwi wragedd, byddwch ddarosynedig i'ch gŵr fel i'r arglwydd. Oherwydd y gŵr yw pen y wraig, fel mae Crist hefyd yn ben yr Eglwys, ac ef yw gwaredwr y corff. Ond fel mae'r Eglwys yn darosynedig i Crist, felly mae rhaid i'r gwragedd fod i'w gŵr ym mhob peth. Chwi wyr, carwch eich gwragedd fel carodd Crist ynta'r Eglwys, a'i roi ei hun drosti. I'w sancteiddio, a'i glanhau ar golchiad dŵr a'r gair, mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo ei hun yn llawn ei ogoniant, heb fod arni frycheuyn na chrychni, na ddim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a difau. Yn yr un modd, dylai'r gŵr garu ei gwragedd fel ei cyrff ei hunain, y mae'r gŵr sy'n caru ei wraig yn ei garu ei hun. Ni'n chasal neb erioed ei gnawd ei hun, yn hytrach y mae'n feithrin a'i ymgeleddu. Felly gna Crist hefyd ar Eglwys, oherwydd rydyn ni'n aelodau o'i gorff ef. Yng ngeirid ysgrythyr, dyma pam bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. Mae'r dirgelwch hwn yn fawr. Cyfeirio rwyf at Crist ac at yr Eglwys, ond ydych chwithau bob un i garu ei wraig fel ef ei hun, ac mae'r wraig hithau i barchu ei gŵr. Amen. Wel, ni'n mynd i weddio gyda'n gilydd. A dwi'n mynd i tynnu chydig o adnodau allan o Salm 90 a 4. O Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti yn uwch na phob peth. Ni'n diolch i ti fod ti yn eistedd wedi dorseddu uwch law y ddaear. Does dim sydd yn mynd yn ei flaen fan hyn yn gallu dy diorseddu, Arglwydd. Ni'n diolch ti bod ti'n hollol bir, dy fod ti yn hollol sanctaidd. Does dim budredd na unrhyw ffechod i gael yn y ti. Arglwydd, ni'n gweddio i ti unwaith eto heddiw wrth ni ddod at y ti i atgoffa ni o dy fawredd, i atgoffa ni o dy rym ac o dy gariad. Ac Arglwydd, ni'n gweddio wrth i bobl ystyried bod ti wedi anghofio amdano nhw, Arglwydd, neu wedi ystyried bod y sefyllfa yn y ddaear yn profi nad wyt ti'n bodoli. Arglwydd, ni'n troi at y ti fel yr un sydd wedi creu'r clust a creu'r llyged. Ydyn ni'n gwybod fod ti yn clywed ac yn gwrando. Ti yw'r un sydd wedi plannu'r clust, ti yw'r un sydd yn clywed. Ti sydd gyda'r hawl i wneud beth bynnag a fyny ti gyda ni. Fel mae Paul yn sôn, mae hawl gan y crefftiwr gyda'r clai i wneud peth bynnag mae eisiau gyda'r clai hwnnw. Ac Arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n yn pwyso arna ti. Arglwydd, ni'n gweddio dros ein calonau ni, rhaid i ni galedu ein calonau. Ni'n gweddio rhaid i ni droi ffwrdd ohono ti, Arglwydd, ac i syrthio i feddwl y byd, Arglwydd, a meddwl bod popeth wedi mynd ar goll, wedi mynd i ddistryw. Arglwydd, gad i ni gael yr un meddwl oedd gen i ti, Arglwydd, yn hyn i gyd, i fod yn barod i aberthu yn hunain mwyn eraill, beth bynnag mae hynny'n golygu. Arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni ddim yn poeni a ddim yn ofni ac yn ansicr am unrhyw beth, Arglwydd, ond i droi at y ti mewn gweddi. Ni'n gweddio, Arglwydd, y byddwn ni ddim yn poeni am ein dillad beth i wisgo,
neu beth dyn nhw'n mynd i yfed, neu beth dyn nhw'n mynd i fwyta. Yn hytrach Arglwydd, dysgen ni i ceisio dy deyrnas di gyntaf, dy gyfiawnder di, ac ymddiried y bydd popeth arall yn cael ei roi i ni, bydd ein tad ni sydd yn y nefoedd yn ein sancteiddio ni Arglwydd, yn ein nerthu ni gyda'r ysbryd glân i wneud pob peth sydd angen arnyn ni. Ac Arglwydd wrth i ni fynd at cyfnod lle mae pobl yn cadw i ffwrdd a yn aros yn eu cartrefi Arglwydd. Dwi'n gyddio am y rhai sydd yn barod yn teimlo yn unig, neu yn barod yn teimlo'n fregus, neu wedi cael ffwrdd. Arglwydd yn ni'n gyddio bydde ti'n yn closio at yno, y bydd dy adain di yn estyn tros yno, bydd ti'n tynnu nhw mewn yn nes, fel bod nhw'n ymwybodol o dy gariad di, fel iar yn amddiffyn i chywion Arglwydd. Ni'n gyddio byddwn ni'n ymwybodol o'r ffordd rwy ti yn gwneud hynny i ni. Ac Arglwydd ni'n gyddio i ni beidio a chael hyn yn ei ffwrdd o eraill, lle bod modd Arglwydd i ni siarad gyda ein teuluoedd, yn ffrindiau ein brodyr yn chwiorydd ni yn Crist ar y ffôn neu dros y we neu mha bynnag ffordd Arglwydd, y byddwn ni gallu bod yn gymorth ac yn anogaeth i'n gilydd. Ni diolch Arglwydd am y mesurau rwy ti wedi rhoi at ei gilydd fel gallu gwrando ar y bregeth, ar-lein, ar y CD Arglwydd. Helpa ni i gymryd hyn gyda'r un difrif calon ac os byddwn ni'n eistedd yn y capel gyda'n gilydd. Arglwydd, helpa ni i dygeisio di gyda ysbryd o wirionedd hefyd. Ac Arglwydd, ni'n gwydio byddwn ni'n dal yn gwneud yr hyn rwy ti'n galw ni'n neud, sef i wneud disgyblion o bob cenedl Arglwydd. Mhob peth dyn ni'n gwneud, dyn ni'n gwydio bydde ti yn cael y flaenoriaeth, yn cael dy enw wedi godi fyny. Ni'n gwydio bydde ti yn nerthu ni drwy dy ysbryd sanctaidd, yn nerthu ein gilydd ac yn cadw ni rhag pob ofn. Ni'n gwydio hyn yn enw sanctaidd yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni am barhau bore yma hefo can o fawl hefo'n gilydd, ond cyn hynny, o'n i'n meddwl byddwn ni'n darllen cwpl o adnodau o Psalm 145 hefo'n gilydd. Mae adnodau 1 i 3 yn dweud, dwi'n mynd i dy gamol di, fy new am brenin, am bedithio dy enw di am byth bythoedd. Dwi eisiau dy gamol di bob dydd, a dyfoli di am byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Mae'r adnod yma felly yn datgan bod Duw yn frenin a bod ei fawredd tu hwnt i'n deall ni bore yma. A felly mewn sefyllfa ar hyn y bryd sydd yn edrych fel bod y byd efallai allan o control, mae'n wir rwan bod ni'n dod o flaen Duw sydd yn teyrnasu, bod ni'n dod o flaen Duw sydd yn frenin dros y cwbl. Da ni'n dod o flaen yr arglwydd sydd yn dal o cwbl yn ei ddwyla. A mae'r salm yma'n parhau i ddisgrifio pa mor rhyfeddol yw ysblander Duw. Mae adnod 5 yn dweud, bydden nhw'n dweud, mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd. A bydda i'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud. Yn nes ymlaen yn adnod 8, mae'n dweud, mae'r arglwydd mor garedig a thrigarol, mor amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae Duw felly yn frenin sydd yn teyrnasu dros popeth gydag ysblander, ond hefyd mae'n Duw sydd wedi dewis ein caru ni, y rhai sydd wedi troi ffwrdd ohono fo. A mae hwnna'n peth mor anhygoel iddyn ni wybod bore yma. Dyn ni'n dod o flaen Duw yn yr amser dyn ni'n byw ynddi ar hyn y bryd, yn y sefyllfa dyn ni'n gwynebu fel pobl. Dyn ni'n dod o flaen Duw sydd yn gymaint mwy na ni. Y brenin sydd yn dal y cwbl yn ei law, ond hefyd oherwydd ei ras, a dim oherwydd unrhyw beth dyn ni'n gallu gwneud, dyn ni'n dod o flaen Duw sydd wedi dewis ein caru ni a sydd yn parhau i wneud hynny am byth. A felly, wrth ni gyd addoli bore yma am yfyrio ar y geiriau yma, o ble bynnag ydyn ni, wrth ni ddod o flaen yr arglwydd, mae gen ni cyfle i ddod o'i flaen, ble bynnag ydyn ni bore yma, gan ddatgan mae ef sydd yn teyrnasu. Fel mae'r adnod yma'n dweud, mae gen ni cyfle i ddatgan, mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mawr yw'r arglwydd a theilwng o fawl. A felly, dyn ni am gwneud hynny trwy canu llawr y fon rowch ar ben, yr oen a'r orsedd nef. Life
croeso i'n darlledydd cyntaf ni ym Penuel o'r bregaeth. Fydd hi'n cael ei ddarlledu allan ar ddydd Sul. Dyn ni'n diolch i chi am ymuno, lle bynnag i chi. A gobeithio bydd hwn yn gweithio'n iawn. A gobeithio bydd mwy i ddod yn yr wythnosau nesaf. Diolch i Sam am ei ddarlleniad ac am y weddi hefyd i'n arwain ni mewn addoliad ac at yr Arglwydd. Yna i jyst gweddio cyn i ni ddechrau. Arglwydd, diolch i ti am y fraint yma o gael cwrdd gyda'n gilydd fel hyn, Arglwydd, bod e'n wahanol iawn yn esron iawn i ni. Ni'n gweddio dy fendith di arno ni, a dy air di fod ar waith yno ni, Arglwydd, ysgweli di'n dda. Felly bendiffio ni, Arglwydd, defnyddio ni, a gogoniant i enw mawr di. Amen. Reit, wel, ni'n parhau yn ein cyfres ni, fel chi wedi clywed yn y darlleniad, yn Effesiaid 5, a ail ran y bennod yma y byddwn ni'n edrych arno, sef berthynas yna rhwng gŵr a gwraig, ond yn bennaf Crist a Eglwys. Ond cyn hynny, jyst i ni gael chydig bach o gefndir, oedden ni'n edrych tro diwetha, edrychwn ni ar y darn yma ar adnod 1 i 21. Beth ni'n dysgu fyna, ac jyst i'n atgoffa ni, ein bod ni yn gyntaf i efelychu ein tad yn efoedd a Iesu Grist, trwy fod fel plentyn bach eisiau bod fel ei tad nhw. Yn yr un ffordd, ein bwriad ni fel Cristnogion yw i fod fel ein tad nefol ni. Ac yna, ein bod ni i gerdded, os chi'n cofio y gair yna, i fyw mewn cariad yn yr cyfieithiad Saesneg, King James Version, mae'n sôn am ein cerddediad ni, walking in love ac yn y blaen. A felly, yn yr un ffordd, i ni gerdded gyda Crist mewn cariad, yn gyntaf yn adnod 2, ac i roi'n hynny'n yn llwyr fel eglwys, fel mae Crist wedi gwneud drosto ni. Ac yna ein bod ni i gerdded yn y goleuni, adnod 8 ac ymlaen ychydig bach, ni'n gweld fod Crist eisiau ni gerdded yn y gwirionedd mae wedi datguddio i ni. Hynny, os ni wedi dod yn Cristnogion, allwn ni ddim yn nôl i fod mewn anwybodaeth yn hytrach i ni nawr yn gwybod yn well, a felly mae eisiau ni gofio allwn ni ddim mynd nôl i'r anwybodaeth yna, ond yn hytrach byw yn y gwirionedd, yn y goleuni mae wedi ei ddatguddio i ni. Ac yn ola wedyn, ysdim adnodau da fi hwn, sori, mae'n yn annog ni gerdded mewn doethineb os edrychwch chi ar adnod 16 ymlaen. Y doethineb yna i wneud yr hyn sy'n iawn yng ngolwg Duw, nid yn ein golwg ni, ac i wneud y mwyaf o bob cyfle mae wedi rhoi i ni i fyw iddo fe, i'w blesio fe. A mae Paul yn rhoi esiampl ymarferol i ni, fel chi'n gweld yn y darn, yn hytrach na llenwi'n cyrff ni a gwyn yr enghraifft. Beth am i ni lenwi ein corff a'r ysbryd glân i gael ei nerthu a'n galluogi trwy'r ysbryd a dim ond trwy'r ysbryd i fyw bywyd sydd yn plesio Duw, wrth i ni gan i salmau'n gilydd, annog ein gilydd, adeiladu'n gilydd i fyny yn hytrach na tynnu ein gilydd i lawr, ac felly yn darostwng ein gilydd. Ac yn ein perthynas ni gyda Duw i fod yn ddiolchgar, nid yn gwyngar, os oes y fath air i gael. A ni'n meddwl bod hwnna'n bwysig i ni gofio, yn enwedig yn yr adeg i ni'n byw yn fi heddi, gan fod y sefyllfa yn her i ni, i ddal ati i fod yn bobl sydd yn caru'n gilydd, yn adeiladu'n gilydd i fyny ac yn ddiolchgar i fyw. Fel y byddwn ni'n gweld mewn munud, mae yna gymaint i ni yn gallu diolch i fyw amdano, a dylen ni fod yn moli yr Arglwydd amdano yn y cyd-destun yma yn enwedig, ond yn gyffredinol yn ein bywydau ni gyd. Felly, beth am i ni edrych ar y testun byddwn ni'n edrych arno, sef adnod 22 i ddiwedd y bennod. Os oes Beibl gyda chi, plis trwch gyda fi, fel bod chi'n gweld mai nid fi sy'n dweud hyn, ond y Beibl sydd yn dweud hyn i gyd. Mae hynny'n bwysig iawn. Bydd rhai adnodau yn dod lan ar y sgrin. Ond yn gyntaf, cyn i ni edrych ar y cymal cyfan, mae'n dweud yn adnod 32, mae'r dirgelwch hwn yn fawr, cyfeirio rwyf at Grist ac at yr Eglwys. Ac felly ydy mae Paul yn sôn am briodas, ydy mae Paul yn sôn am natur y berthynas yna rhwng gŵr a gwraig, ond sail hynny a gwraidd hynny yw perthynas yr Arglwydd Iesu a'i Eglwys. A mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall hynny yn gyntaf, a dyna fyddwn ni'n edrych arno bore yma yw
natur y berthynas yna rhwng Crist a'i Eglwys, pam fod e mor hyfryd, beth sydd mor hyfryd amdano fe, a pam felly mae am i ni adlewyrchu hynny yn ein perthynas ni gyda'n gwir yn gwragedd, enghraifft. Ond mae'n bwysig bod ni'n hefyd yn sylweddoli reit ar y dechrau, allwn ni ddim deall yn llawn beth yw ystyr priodas os nag i ni'n deall beth yw ystyr y berthynas yma rhwng Iesu Grist a'i Eglwys. Ac felly, os nag ych chi wedi dod i'r pwynt yna eto, lle ych chi yn eiddo Iesu Grist fel un o'i blant ac un o'i aelodau fe yn y corff, mae rhaid i chi ddod i'r pwynt yna yn gyntaf. Felly, ystyriwch o ddifri wrth chi wrando, wrth i chi ddarllen y gair, ydw i'n eiddo Iesu Grist, ydw i'n rhan o'r corff yma. A felly dwi ddim yn mynd ar ôl priodas yn gymaint, ond natur y berthynas yma rhwng Crist a'i Eglwys a y calondyd, neu'r galondyd, y cysur a'r her hefyd sy'n dod o hynny i ni. Felly'n gyntaf, y pwynt cyntaf te, Crist yw gwaredwr y corff. Wrth i ni edrych ar briodas, nawn ni ddod i weld sawl peth am ffordd mae Crist yn delio gyda ni fel ei Eglwys. Dyna lle mae'n dechrau, chwibragedd, byddwch ddarostyngiedig i'ch gwir fel i'r Arglwydd, oherwydd y gŵr yw pen o wraig, fel mae Crist hefyd yn ben yr Eglwys, ac ef yw gwaredwr y corff. Mae Lloyd Jones yn esbonio fan hyn beth mae Paul yn ei ddweud yw fod Crist yn waredwr wrth iddo fe ein cadw ni. A felly, nid falle gwaredwr yn yr ystyr i ni meddwl amdano fe yw hwn, ond fod e'n gwaredw'r corff yn yr ystyr i fod e'n cadw ni. Y gair mae Lloyd Jones yn ei ddefnyddio yw preserver, felly bod e'n cadw ni, yn caniatáu ni bara fel corff, fel rhai sydd yn fyw ac yn iach. A dyna hyfrydwch wedyn yw fod yr un cyfrifoldeb yn cael ei roi i'r gŵr. Ond yng nghanol y pandemig, y coronavirus, mae'n hyfryd nag yw e gwybod fod un sydd yn ein cynnal ni, un sydd yn ein cadw ni, un sydd yn waredwr y corff, un fydd ddim yn gadael i ni yn ein enaid i wynebu unrhyw fath o salwch sydd yn achosi ni i ddifa o gwbl. A felly ni'n gwbl ddiogel yn ein enaid ni yn yr Arglwydd Iesu. A fi eisiau dweud mae'n bwysig bod ni ddim yn camddeall hynny. Dyw e ddim yn golygu fod Cristnogion yn ei mewn i'r coronavirus, ddim o gwbl. Beth mae'n ei olygu yw y bydd yr Arglwydd beth bynnag ddaw yn y byd yn ein cadw ni yn ysbrydol. Bydd e'n cadw yn ein eidiau ni, yn calonnau ni, yn ddiogel ynddo fe. A felly mae gyda ni sicrwydd o fywyd am byth y tu hwnt i'r byd yma, beth bynnag ddaw yn y byd yma. A felly dyna yw ein gobaith ni, dyna yw sail ein gobaith ni, fod Crist yn mynd i'n cynnal ni, yn mynd i gynnal y corff. Ond mae hefyd yn addewid i ni, wrth i ni ystyried ein natur y berthynas yna rhwng Crist a'i Eglwys, Eglwys Crist yn gyfan gwbl, mi fydd e'n cadw ei Eglwys. A felly mae hwnna'n gysur i ni, nag yw e, wrth i ni feddwl am ein Eglwys ni, a sut mae'n Eglwys ni yn mynd i oresgyn falle y cyfnod yma lle byddwn ni ddim yn cwrdd gyda'n gilydd. Ond mae'n amlwg bod yr Arglwydd yn mynd i'n cynnal ni. A nid yn unig yn cynnal ni, mae'n mynd i'n bendithio ni, mae'n mynd i'n defnyddio ni. A mae'n mynd i'n defnyddio ni falle mewn ffurf cwbl wahanol i'r hyn ni'n wedi arfer gyda, hyn byddwn ni'n disgwyl. Ond diolch iddo fe fod yn gwybod beth mae e'n ei wneud, bod ni ddim yn deall yn aml beth sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. A'r peth arall, wrth gwrs, sydd yn her o hyn yw, os ni'n ystyried, mae gan y Cristion y sicrwydd yma, a'r llawenydd yma, a'r cysur yma o bod fod yr Arglwydd yn cynnal y corff. Ond os nag ych chi'n aelod o'r corff, does dim sicrwydd gyda chi. A ni'n gweld yn cwmpas ni fod yna lot o ofn, fod yna lot o amheuaeth, lot o dristwch wrth gwrs wrth i bobl wynebu'r salwch yma. Ond i ni fel Cristnogion, mae mor bwysig ein bod ni'n rhannu'r neges yma, ein bod ni yn gyntaf yn gwybod am ffynhonnell gobaith a sicrwydd a bywyd tragwyddol yng nghanol hyn i gyd.
Ond hefyd, os ych chi'n gwrando a chi heb ddod i nabod Iesu eto, heb ddod yn rhan o'r corff, peidiwch ag oedi rhag gwneud hynny. Mae pethau fel y feirws yma yn sicr yn gwneud i ni ystyried, fi'n credu, beth sydd yn bwysig mewn bywyd, beth sydd i ddod tu hwnt i'r bedd. A un peth sydd yn gwbl sicr, os chi'n troi at yr arglwydd ac yn cyffesu'ch pechodau, mi gewch chi'ch achub, mi gewch chi y sicrwydd yma o fywyd tragwyddol yn y nefoedd. Dim ond i chi droi, dim ond i chi blygu glin a'i gyffesu fe yn arglwydd, newch chi ddim difaru. A felly dyna'r pwynt cyntaf heddi. Beth bynnag ddaw, fydd y coronavirus na dim virus arall yn ein gwahanu ni oddi wrth Crist, a mi fydd yn ein cynnal ni fel ei eglwys cynnal ein eidiau ni. Yr ail bwynt wedyn, mae Crist yn paratoi ei eglwys. Mae Paul yn deud y dylai y gwir garu ei gwragedd fel mae Crist wedi'n caru ni. A sut mae wedi'n caru ni? Wel, mae wedi rhoi'n hynna'n drosto ni. Mae wedi aberthu hynna'n, mae wedi dioddau yn ein lle ni, mwyn i ni beidio gorfod dioddau ar y dydd olaf, sef dydd y farn. Ond pam fod e'n fodlon dioddef a beth mae eisiau ar ein cyfer ni ar y dydd olaf te, yn lle bod ni yn cyrraedd y dydd olaf yna pan fydd barn yn dod. Beth mae eisiau i ni ar ein cyfer ni yn lle barn? Wel, os edrychwch chi ar adnod 26, yw sancteiddio a'i glanhau a'r golchiad dŵr a'r gair, mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo hun yn ei llawn ogoniant, heb fod arni frycheuyn na chrychni na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a di-fai. A felly mae Iesu eisiau'n cymryd ni, y rhai sydd wedi ymrwymo iddo fe fel ei briodferch, a mae eisiau'n trawsnewid ni. Mae eisiau'n gwneud ni'n brydferth, mae eisiau'n sancteiddio ni a'n glanhau ni, fel ein bod ni fel eglwys ar y dydd hwnnw yn hyfryd ac yn brydferth ac yn sanctaidd yn ei olwg e. Ac des i ar draws y dyfyniad yma gan Spurgeon yn dweud, our Saviour loved not because there was loveliness in his church, but in order to make her lovely. A felly falle eich bod chi'n teimlo weithiau fel fi, does na ddim byd ynddo i sydd yn hyfryd ac yn hawddgar, hawdd i'w garu, yn ein werth i garu. A os ni'n onest gyda'i gilydd, falle fod hynny'n wir. Yn aml mae hynny'n wir amdano ni. Ond ein cysur ni a'n llawenydd ni yw fod Crist wedi'n caru ni, nid am ein bod ni'n hyfryd, nid oherwydd fod yna rhywbeth i'w garu ynddo ni, ond mwyn ein gwneud ni yn hyfryd ac yn hawddgar. A felly mae eisiau ein trawsnewid ni, mae eisiau ein perffeithio ni. A gallai ddim osgoi y teimlad yr argyhoeddiad yma, a ni'n teimlo fe wrth i fi baratoi'r wythnos yma, fod y cyfnod yma lle byddwn ni mewn self-isolation, yn adeg le mae'n ein gorfodi ni i ystyried, wel, sut dylwn ni fod yn cael fy sancteiddio, neu sut mae Crist yn ein sancteiddio ni, ac beth sydd yn bwysig yn ein twf ysbrydol ni. Aml iawn yn clywed Cristnogion yn dweud, wel, mae bywyd mor brysur, mae bywyd mor anodd, mae cymaint o bethau i'w wneud a dim digon amser i'w wneud e. Wel, falle bod yr arglwydd yn herio ni fan hyn i sicrhau ein bod ni'n blaenoriaethu yr arglwydd, amser gyda'r arglwydd mewn gweddi, ac hefyd yn enwedig gyda'r gair. Oherwydd, fel mae'n dweud yn yr adnodau, sut mae Crist am ein sancteiddio ni, wel, yn bennaf trwy y gair. Mae Spurgeon yn dweud yma rhan o'r dyfyniad lan geni, I do not believe that baptism is intended here, nor even referred to. I know that most of the commentators say it is. I do not think it. It strikes me that one word explains the whole. Christ sanctifies and cleanses us by the washing of water. But what sort of water? By the word. The water which washes away sin, which cleanses and purifies the soul, is the word. Ac felly, ni'n clywed yn fyna ac yn gweld mae trwy y gair mae Iesu yn bwriadu ein glanhau ni, ein perffeithio ni, ac mae'n bwysig felly bod ni yn y gair, yn ceisio Duw trwy ei air, yn gyson mor aml ac y gallwn ni, a yn enwedig nawr yn y cyfnod yma
lle ni ynglwm yn ein tai, beth am i ni fanteisio, beth eich annog chi yn gryf i fanteisio y cyfle yna i droi at yr arglwydd yn ei air ac i chwilio y gair nes eich bod chi yn cwrdd gyda'r arglwydd Iesu. Ac felly mae'r arglwydd yn teyrnasu, mae e'n sofran, a felly mae ganddo fe gynllun a bwriadau ar ein cyfer ni hefyd trwy hyn i gyd. Fel chi'n gweld fan hyn yn y darlun yma, nôl yn sydyn i'r adnod yna oedd gyda ni yn 26 a 27. Mae'n dweud mae bwriad Crist yw ein sancteiddio ni a'n glanhau ni. Mae gyda fe fwriad ar ein cyfer ni. Nid bwriad i'n achub ni a maddau ein pechodau ni a wedyn ein gadael ni i wneud beth i ni eisiau, ond yn hytrach ei fwriad yw i ni fod fel yr arglwydd Iesu, fel fe ei hun. A felly mae e'n gweithredu ei bwrpasau hyd yn oed heddiw. Mae'n bwysig cofio hynny, a mae'n gysur i ni gofio hynny, fod y cwbl sy'n digwydd yn y byd o'n cwmpas ni ddim y tu hwnt i'w arglwyddiaeth a'i deyrnasiad o gwbl, oherwydd fod e'n sofran, ac felly trwy hyn i gyd mae e'n mynd i ddefnyddio hyn ein daioni ni, ein lles ni. Ac eto, mae hwnna'n anodd i ni ddeall, mae hyd yn oed anodd i ni ferbyn. Ond yr anogaeth i ni, a'r her i ni, yr her fwyaf falle heddiw yw i ni ymddiried felly yn yr hyn sy'n gan yr arglwydd ar ein cyfer ni, bod ni ddim yn gwybod hynny. Mae eisiau ni roi ein ffydd yn llwyr ynddo fe, gan wybod, wel arglwydd, i ni ddim yn deall hyn nawr, i ni ddim yn deall beth ddaw, i ni ddim yn gwybod sut daw daioni allan o'r sefyllfa yma. Ond fel i ni'n gweld gyda hanes Joseph yn Genesis, mae Duw yn dod â daioni allan o'r sefyllfa drychinebus ac yn gweithredu bwrpasau mwyn achub pobl Israel. Ac yn yr un ffordd, pwy a wyr, pa ffordd y bydd Duw yn defnyddio y drychineb yma, y feirws yma, a'n sefyllfaidd ni yma i adlewyrchu neu i ddangos ei agoniant a'i efengil i bobl o'n cwmpas ni. Felly gweddiwch am help i ymddiried, ond hefyd gweddiwch y bydd yr arglwydd yn dangos i ni yn ei amser yr hyn fydd yn dda yn y sefyllfa yma i ni ynddi ar hyn o bryd. Ni'n meddwl hefyd mae priodas yng nghanol priodas neu wrth baratoi priodas, mae'r briodferch fel arfer yn enwedig, ond y priodfa rhywfaint yn mynd i eithafoedd mwyn paratoi ei hunan ac i wneud ei hunan yn brydferth, a maen nhw'n fodlon wacso i eiliau falle ac yn fodlon ei eiliau falle ac yn fodlon mynd i bellteroedd poenus mwyn edrych yn dda ar y dydd yna. A mae'n atgoffa ni bod y gwaith yma o gael ein sancteiddio hefyd yn gallu bod yn boenus. Fod Crist yn ein glanhau ni a fod hynny'n gallu bod yn brofiad anodd. A falle byddwn ni'n profi rhywfaint o hynny yn y dyfodol sydd i ddod. Bod na boen a bod y tân fel petai sydd yn ein glanhau ni yn ein twym iawn. Ond eto, mae ein lles ni, mae'r daioni plant yr arglwydd. A felly'r ail bwynt i grynhoi fyna oedd bod Duw yn ein paratoi ni, yn ein perfeithio ni, yn ein prydferthu ni. A felly gallwn ni ymddiried ynddo fe ac yn ei bwrpasau ein bod ni ddim yn deall y pwrpasau na'n llawn. Yn drydydd wedyn ac yn ola, i ni'n un â Crist. Ymlaen i'r adnodau nesaf i edrych arno. Sori, dim hwnna. Dim hwnna. Ond adnod 29 ymlaen. Dyma ni. Ni chasawodd neb erioed ei gnawd ei hun, yn hytrach y mae'n ei feithrin a'i ymgeleddu. Felly y gwna Crist hefyd ar Eglwys, oherwydd yr ydym ni'n aelodau o'i gorff ef. Yng ngeiriau'r ysgrythur, dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. Felly mae Crist yn ein caru ni fel mae'n ei garu ei hun, oherwydd ein bod ni'n un ag e. A mae'n gofyn y cwestiwn, sut i ni wedi cael ein uno gyda Iesu Grist? Fel ni'n gweld fyna, mae gŵr a gwraig yn dod yn glynu at ei gilydd ac yn dod yn un cnawd.
Wel, rhai pethau i ni'n edrych arno yn sydyn i orffen te. Yn gyntaf, dyn ni wedi'n uno â Crist yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad. A felly mae bywyd yn ni'n ei fyw yn fywyd gwbl newydd a wedi'n clymu at Crist yn llwyr. A gall hynny ddim newid yn gwbl ddiogel yn hynny o beth. Mae'n dweud yn Rhufeiniaid 6, a ydych heb ddeall fod pawb ohonom a fedyddiwyd i Grist Iesu wedi'n bedyddio i'w farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth fe'n claddwyd gydag ef, megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, a byddai un unau gael byw ar wastad bywyd newydd, oherwydd os deithom ni yn un ag ef trwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. Felly, beth mae'n dweud fyna yw fod y gŵr a'r graig yn rhoi heibio, fel mae gŵr a graig yn rhoi heibio bywyd sengl, bywyd o feddwl amdani nhw'i hunan yn unig. I ni wedi marw i'r hunan ac wedi'n geni o'r newydd i fywyd yng Nghrist. Mae bywyd y Cristion yn fywyd newydd. Mae'r hen fywyd wedi mynd, wedi ei gladdu gyda claddu Iesu Grist. Ac wrth iddo fe atgyfodi, eto dyn ni'n cael ein uno ar atgyfodiad yna i fywyd newydd yn Iesu Grist. Felly ni'n un cnawd fel gyda priodas. Does na ddim fi a Elain yng Ngwraig ar wahân bellach, ond dim ond Aaron ac Elain gyda'i gilydd. Allwch chi ddim gwahanu hynny. Yn yr un ffordd, wel all neb wahanu y Cristion oddi wrth Grist. Mae'r enw y stamp yna'r sêl yr ysbryd glân wedi ei roi arno ni, a felly ni'n gwbl ddiogel yn ei ddwylo fe. Yn ail, i ni wedi'n uno a'i bwrpasau fe, fel mae'n pwrpas ni wrth i ni feddwl am briodas yn newid yn sydyn. Mae'r rhaid ystyried i'r gŵr, rhaid ystyried y wraig, neu mae rhaid i'r wraig ystyried y gŵr wrth feddwl am ei penderfyniadau nhw a'i pwrpasau nhw am y dyfodol. Wel, yr un ffordd gyda Iesu Grist, mae'n pwrpas ni wedi newid nawr, i ni'n plygu ac yn darostwng fel mae graig i ddarostwng i'r gŵr. Mae'r Eglwys yn darostwng ei hunan ac yn plygu i awdurdod a phwrpasau yr Arglwydd Iesu. A felly beth bynnag yw bwriadau'r Arglwydd Iesu, dyna yw ein bwriad ni. Dyw e ddim oherwydd fod yr Arglwydd Iesu yn gas neu yn bosi, ond yn hytrach mae oherwydd fod gyda fe ein bwriadau ni a'n gofal ni mewn golwg neu'n daioni ni mewn golwg te. Fel chi'n cofio ar y dechrau fyna, oedd yr Arglwydd Iesu eisiau y gorau ni mewn perffeithio ni mwyn i ni fod yn lan, nid mwyn i ni fod yn frwnt. Ac felly mae ei bwrpasau fe mwyn cyflawni hynny, nid mwyn ein pellhau ni oddi wrth hynny. A mae sawl peth arall allwn ni sôn am fel ein undod ni a'i ddioddefaint ni'n dioddef nawr falle i raddau oherwydd ein bod ni'n uno â Crist, a felly nid yn unig gyda'i farwolaeth a'i atgyfodiad, ond hefyd gyda'i ddioddefiadau a gyda'i fuddod e. Ond fi eisiau gorffen gyda undod a'i etifeddiaeth. Mae'r gair yn dweud fod Crist wedi darostwng ei hunan hyd at farwolaeth ar y groes yn Ffilipiaid 2. Hwna'r darostyngiad mwyaf mae'r byd erioed wedi weld. Ond oherwydd hynny, mae Duw wedi tradyrchafu yr Arglwydd Iesu, fel ei fod e uwchben pob un arall a pob peth arall, ac y bydd pob un yn plygu glin ac yn cyffesu Iesu yn arglwydd. A dyna yw mewn ffordd etifeddiaeth Crist wedyn bod e'n teyrnasu, bod e'n arglwyddiaethu, ei fod e wedi ddarostwng ei hunan ar y pryd, bod e'n mynd i gael ei bod e'n nawr yn teyrnasu yn y nefoedd ac yn dragwyddol bydd e'n teyrnasu dros ei bobl. A beth sy'n rhyfeddol yw bod ni'n cael ein uno gyda hyd yn oed yr etifeddiaeth yna, etifeddiaeth yn y nefoedd a bywyd tragwyddol, ie. Ond yn fwy na hynny bod ni'n cael teyrnasu gyda Iesu Grist hefyd, sydd yn rhywbeth rhagorol. Mae Paul yn dweud yn ail Timotheus 2 adnod 12 yn benodol, a fi o adnod 10 ymlaen. Felly rwyf yn goddef y cyfan mwyn ei etholedigion, iddynt hwytho i gael yr iachawdwriaeth sydd yn Crist Iesu, ynghyd â gogoniant tragwyddol. A felly ni'n cael gogoniant tragwyddol.
Dyma air yw gredu, os buom farw gyda gef, byddwn fyw hefyd gyda gef. Os dyfal barhawn, cawn dirnasu hefyd gyda gef. Os gwadwn ef, bydd ef hefyd yn ein gwadu ninau. Os ydym yn anffyddlon, y mae ef yn aros yn ffyddlon, oherwydd ni all ef ei wadu ei hun. Ond i fi, beth sy'n rhyfeddol fyna yw yr adnod yma. Os dyfal barhawn, cawn dirnasu hefyd gyda gef. Mae'n rhyfeddol i feddwl nag yw ein bod ni yn mynd i gael teyrnasu dros y greadigaeth, ac y byddwn ni hefyd hyd yn oed yn cael rhan yn marnu, hyd yn oed engylion, mynd dweud yn 1 Corinthiaid 6, fi'n credu, a rhai sydd yn gorfod wynebu barn Duw. Nawr, dwi ddim yn deall hynny yn ei gyflawnder, ond beth mae'n dangos i ni yw fod Crist yn bwriadu ein bod ni'n cael rhan llawn, rhan pwrpasol yn y dragwyddoldeb sydd i ddod yn y nefoedd, cael rhan yn ei deyrnas sef fel mae gŵr a gwraig i rannu yn yr hyn sydd ganddyn nhw fel un cnawd yn gyfan gwbl. Felly mae'n hyfryd gweld bod Crist eisiau ni rannu yn ei ogoniant yn ei arglwyddiaeth hyd yn oed, yn ei deyrnasiad sydd yn dangos i ni jyst mor gariadlon yw yr arglwydd Iesu. Felly i gloi, yn gyntaf yr her, os nag ych chi wedi ildio'ch bywyd i Grist a chredu yno fe, pam ddim? Rhowch eich hunain i'r priodfab perffaith sy'n cynnig ein achub ni a'n adfer ni'n llwyr a'n gwneud ni'n brydferth ar gyfer dydd Crist. Ac i gofio wedyn y 3 phwyntau, yn gyntaf mae Crist yn ein cynnal ni, yn cynnal y corff, yn enwedig drwy ei air, felly trowch at y gair hwnnw. Yna mae Crist yn ein sancteiddio ni fel corff, a mae eisiau ni ymddiried yn ei ffyrdd mae ffyrdd uwch na'n ffyrdd ni, ac i ymddiried yn bod ni'n gwybod ei fod yn dda ar ein cyfer ni, nid yn unig beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni, a bod ni fel petai yn ddall yn y sefyllfa, ond yn fwy na hynny, yn gallu ymddiried ym mherson yr arglwydd Iesu, fod e'n dda, fod e'n berffaith, a fod e'n dymuno i ni fod fel yna hefyd. Ac yn ola mae Crist yn un â'r corff, i ni'n gwbl ddiogel felly yn ei ddwylo fe, a mae eisiau ni brofi yr undod yma yn ei lawnder yn rhagwyddoldeb a rhannu yn ei deyrnas hefyd, sydd yn hyfryd iawn fi'n credu. Dwi eisiau gorffen gyda'r adnodau hyfryd yma sydd yn datguddiad 21. Yna gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r deiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctoedd, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth yw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fesych bob deigryn o'i llyged hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. A mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Felly dyna sydd gan y Cristion i edrych ymlaen tuag ato, dyna beth sydd o'n blaenau ni, dyna beth sydd gan Dduw ar ein cyfer ni, bod fel priodferch yn un ag eg yn cael mwynhau y bywyd sydd ganddo fe ar ein cyfer ni. Felly, hwyliwch eich sylw arno fe, edrychwch ymlaen, cofiwch mai dyna beth sydd gan yr arglwydd yn barod ar ein cyfer ni fel y briodferch, a dyna mae'n ein paratoi ni nawr ar ei gyfer. Felly, dyn ni'n ei weddio nawr i orffen. Diolch i chi am ymuno. Ar ôl i fi weddio, byddai'n mynd off, a byddai'n gweld chi eto tro nesaf. Arglwydd, diolch i ti, dy fod ti yn ein caru ni, ac Arglwydd, dy fod ti wedi'n caru ni trwy roed y hunan drosto ni. Diolch Arglwydd, dy fod ti yn ein cynnal ni fel Eglwys, dy fod ti gyda ni Arglwydd, dy fod ti yn ein cadw ni, ein enaid ni yn dragwyddol. A diolch Arglwydd, dy fod ti wrthi nawr yn ein paratoi ni, ac y byddi di rhyw ddydd yn dod yn ôl i'n casglu ni. Arglwydd, diolch ein bod ni'n un â ti,
a fod hynny'n golygu gallwn ni ddim cael ein gwahanu a oddi wrtho ti. Ac felly Arglwydd, diolch fod cysur a llawenydd i ni yn hynny o beth. Please atgoffa ni o hynny pan mae pethau'n anodd, a please Arglwydd helpa ni i ddal ati i bwyso'n llwyr yno ti. Yn gofyn y cyfan y gogoniant i denw. Amen.